Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Süsinik on siis element, on elu üks alustalasid. See on päris paljudes kohtades. Seda on pliiatsites, autodes. Muidugi ka süsi sees. Tere, Ain! Tere! Tore sind näha. Tahan kohe küsida sellist asja, kuna sina oled geograaf, kliimauurija, tegeled ka soodega ja paljude teiste niisuguste teemadega, et siis sa ei pääse ju kuidagi üle ega ümber teemast nimega süsinik ja süsiniku ringe. Nii et ehk oskad sa mulle siis ka kuidagi hästi seletada, et mis asi on süsinik ja miks ta nii oluline on? Tõesti, süsinik on üks väga huvitav keemiline element. Teda võib leiduda puhtal kujul, näiteks teemandis, aga samuti on üsna palju puhast süsinikku meie igapäevases tööriistas, harilikus pliiatsis, grafiidi näol ja ka tavalises söetükis on puhas süsinik, mida käega saab katsuda. See on nagu puusüsi, mis jääb järgi, kui ma põletan pliidi all või ahjus puid ja siis viib jääda järgi söetükk. See on siis nagu puhas süsinik. Täpselt nii. Ja kõik muud orgaanilised kütused, mida me põletame 200 aasta jooksul, kus me oleme põletanud tohutus koguses kivisütt, pruunsütt, põlevkivi, aga samuti ka muutnud maakasutust. Näiteks kuivendanud soid, kus turba lagunemise käigus lendub süsihappegaas, siis see on mõjutanud meie kliimat. Nii nagu süsihappegaasi kutsutakse kasvuhoonegaas, siis ta töötab nagu meil kasvuhoone. Päikeselt tuleb meile lühilainene kiirgus, see neeldub maapinnal, muutub pikalaines soojuskiirguseks ja kui ta hakkab maailmaruumi tagasi minema, siis kasvuhoonegaasi molekulid peegeldavad soojuskiirgus uuesti tagasi maa poole ja seetõttu meil soojeneb õhutemperatuur. Lisaks õhutemperatuuri soojenemisel toob see enda kaasa ka üleujutusi, põudasid ja muid ekstreemseid ilmastikunähtusi. Ka ökosüsteemid tunnevad ennast kohe palju ebamugavamalt, nii nagu sina palavikuga. Aga kuidas nüüd kogu selle asja juures sood siis meid inimesi aidata saavad? Lähme vaatame seda väljas. On ikka jälle kuulda, et just sood on Eesti kõige suuremad süsiniku hoidised siis või süsiniku säilitajad. Vastab see tõele? Tõsi, soos 10 sentimeetri paksuses kihis, turbakihis on talletunud sama palju süsinikku kui meie uhketes metsades. Umbes 1 millimeeter aastas on see turba tekkekiirus. See on väga aeglane, võrreldes metsaga on see eriti aeglane. Aga erinevus metsaga on see, et kui soos süsinik on talletatud, soo on märg, siis see turvas jääb siia alles aastatuhandeteks ja isegi 10 000 aastateks, aga metsas on see süsinik ringluses. Seni kuni puud kasvavad, seni seotakse, kui me puud maha raiume või puud surevad, siis see sama süsiniku kogus uuesti vabaneb. Et meil on tegemist ühel juhul talletamisega, teisel juhul on tegemist süsiniku ringega. Me saame siin rabades turbakonservi, kus süsinik säilib. Ain, siin oleme nüüd sellise koha peal, kus on üks tore soomets kasvamas ja siit on üks vägev kraav läbi kaevatud ja võiks ju mõelda, et aga mis siin siis valesti on, et puud kasvavad, me juhime siit vett ära ja tegelikult need puud kasvavad ju palju paremini kui ennem. Tõesti, nii nagu me ennem rääkisime, et soo on kui süsiniku konserv, kus konservandiks on vesi, siis see sama kraav on see, mis juhib meil konserveeriva vee ära ja turbakiht jääb õhu kätte. Ta on aereeritud, õhku täis ja see aitabki puudel paremini kasvada. Aga samal ajal turvas laguneb. Ja selle käigus tegelikult siis laseme tagasi süsiniku atmosfääri. See protsess on peaaegu samasugune, nagu me põletaksime naftat, maagaasi, põlevkivi või midagi muud. Ja see, et puud kasvavad kiiremini, ei kompenseeri seda, et me kaotame turbas akumuleerunud süsinikku.
kui palju seda süsinikku süsihappegaasi näol siis ikkagi õhus on, sest me ju ei näe teda, ta on läbipaistev. Selleks peame me seda gaasianalüsaatoriga mõõtma ja gaasianalüsaator on praegu sinu käes. See koosneb 2 komponendist. Üheks on kamber, mille sees hakkab muutuma gaasi kontsentratsioon, kui me paigaldame ta soo pinnale, ja teises käes on analüsaatori kohver, mis siis mõõdab, millised gaasid erituvad ja kui palju neid on. Kui me võrdleme nüüd kogu aasta mõõtmisandmeid, siis ühe aasta kohta ennem soo taastamist lendus umbes 4–6 tonni süsinikku aasta kohta, sõltuvalt sellest, kas oli soojem või jahedam vihmasem aasta. 4 aastat pärast korrastamist hakkas see jääksoo juba umbes 0,5 tonni aastas süsinikku siduma. Meile siis kliima mõttes on vajalik või hea, et mitte ainult süsinikku ei seotaks, mida teevad siin meil taimed meie ümber igal pool, heinamaadel, metsades, parkides, vaid et oleks ka paigad, kus neid saab alles hoida, talletada. Ja meil on siis selliseks paigaks sood Eestimaal. Täpselt nii. Mida me siis teada saime? Saime teada, et süsinik on aine, mida on kõikjal meie ümber, aga mille hulk atmosfääris kasvab tänapäeval väga kiiresti inimtegevuse tagajärjel. Täpselt nii. Saime teada seda, et süsiniku hulga kasv atmosfääris põhjustab suuri muutusi meie kliimas. Jah, sest süsihappegaas on kasvuhooneefekti põhjustaja. Ja saime teada ka seda, et sood, meie armastatud sood, on väga tõhusad süsiniku sidujad. Ja seetõttu peame neid hoidma märjana. Jah, nii et sood märjaks. On sood!